Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho vizita Amu Kardeál, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, ne'ebé ita hotu akompaña iha loron 22 tenke desloka ba Roma, Vatikanu, hodi partisipa iha konklave. No ohin to'o ona iha Timor-Leste, hafoin halo partisipa iha konklave ne'e, hodi hili Amu Papa foun, Amu Leo ba dala 14, ne'ebé akontese iha loron 8 fulan Maiu tinan 2025 liubá. Maluk sira, Amu Kardeál ka Dom Virgílio Cardeal do Carmo to'o iha Aeroportu Internasionál iha oras tuku 12 ho balun, ho aviaun komersiál Citilink, ne'ebé daudaun ne'e to'o ona Aeroportu Internasionál, ne'ebé sei simu diretamente husi Amu padres no madres sira, inklui sarani sira iha Aeroportu Internasionál. Di'ak, uluk nanain, obrigadu barak, hanesan dezde ha'u sai husi ne'e, i mós média akompaña, i to'o ohin ha'u to'o fila fali mai. Loos duni katak, hanesan ita-boot sira to'o hatene, ha'u bá tuir fúnebre, i ha'u to'o loron ida, ha'u tarde loron ida la tuir kongregasaun jerál. Entaun ha'u to'o iha ne'ebá kuarta-feira, ne'e katak iha kuarta ne'e duni mós, dadeer ne'e sira halo transladasaun. Amu Papa ninia isin-mate transfere husi Casa Santa Marta, fatin ne'ebé nia hela to'o mate, i lori ba iha Bazílika, hodi nune'e loke ba iha, ba públiku atu ema bele halo venerasaun. Ne'e duni ha'u to'o iha ne'ebá lokraik, ha'u sei, kuarta lokraik ne'e duni, ha'u sei bele tuir kongregasaun jerál, depois de kongregasaun jerál, i tuir kedas mós ha'u bá hamutuk ho Kardeál Singapura ninian, ami na'in-rua mós bá presta omenajen, hodi ita hotu nia naran, bá presta omenajen ba iha Sua Santidade ninia isin-mate ne'ebé iha hela Bazílika São Pedro ninian. Ne'e ba iha loron. Depois, husi kedas loron ne'e ha'u tuir, bá to'o, hodi kontinua to'o hakoi iha sábadu, dia 26. Hakoi iha dia 26, sábadu, ne'ebé ita-nia Prezidente da Repúblika hamutuk mós ho xefe Estadu husi nasaun 50 resin, ne'ebé marka prezensa, hamutuk ne'e, iha mós delegasaun husi nasaun oioin, kuaze nasaun 60 hanesan ne'e. Xefe Estadu mak 50. Maibé husi delegasaun husi nasaun oioin kuaze 60 resin tan. I loos konta ema barak tebetebes bá tuir fúnebre. Agora, atu dehan de'it katak depois ida-ne'e, sei iha, imi hanaran katak novendiale. Novendiale ne'e dehan depois de Amu Papa ida mate, kardeais sira hotu nia devér atu reza misa 9 dias. Ne'e katak husi dia 26 bá to'o fila fali iha dia 4. Iha loron sia ne'e nia laran ne'e ami lokraik, lokraik, kardeál sira hotu, sarani sira ne'ebé bá ami reza misa, kontinua dia 26, mak ne'e misa novendiale ninian. No mesmo tempo, husi loron sia ne'e nia laran mós, mak halo kongregasaun jerál. Dehan katak wainhira Papa ida mate iha 15 dias, mínimu ne'e 15 dias ou másimu ne'e 20 dias, molok hahú konklave. Entaun, iha konklave ne'e iha durante ne'e ami hanaran kongregasaun jerál, ou ita mós bele dehan hanesan mós pré-konklave. Iha pré-konklave ne'e iha kardeais hotu-hotu. Kardeais eleitores, nune'e mós não eleitores. Ne'e ami ne'ebé prezente iha ne'ebá ne'e, hamutuk 180 e tal kardeais ne'ebé tuir kongregasaun jerál ou ita hanaran pré-konklave ne'e. Ne'e durante eventu tomak. I dura mai to'o fila fali husi kedas ona. I momentu ne'e loke ba to'o fila fali iha dia 7 dadeer. Iha dia 7 dadeer. Só iha dia 1 festa São José ninian, Tanba iha ne'e tanba loron traballadór sira-nian, entaun iha Itália mós loron ne'e feriadu. Tan ne'e ami la halo kongregasaun jerál iha dia 1, no mós iha domingu be dia 4 ne'e. Tan ne'e mak iha sábadu ami halo ida-ne'e, sesta ne'e, não, sábadu ne'e, halo to'o sábadu. Sesta dadeer, no mós to'o sábadu, i iha dia 5 halo dadeer lokraik. Atu hodi bele kompleta be eventu ne'e hotu. Entaun, nune'e, pré-konklave ne'e halo ba to'o iha dia 7 dadeer. I iha dia 8, dia 7 lokraik, mak ba kardeais eleitores. Agora, to'o iha dia 7 lokraik ne'e buat importante ida. Importante ida katak iha serimónia ki'ikoan ida molok atu bele remata. Iha hala'o serimónia oan ida hodi halo saida. Hamoos be selu, nggak ita bolu dehan hanesan be karimbu be Papa Francisco ninian. Kuandu Papa ida iha ninia hanesan selu hanesan ne'e, entaun selu branku ne'e. Entaun, molok atu hahú konklave, entaun, perante be kardeais sira hotu, sira halo saida. Ho be kamarlengu ne'e hasai be selu branku ne'e apaga katak agora ne'e hein ona, iha ona preparasaun atu simu ona Papa foun, entaun apaga ninia selu hotu, entaun hodi hein fila fali ne'e, entaun iha ona iha últimu be kongregasaun jerál ne'ebé dia 7 ninian. Depois husi ne'e, iha dia 7 lokraik, kardeais sira hotu eleitores nian, dia 7 lokraik hahú tuku 4, sira komesa tama ba iha fatin ne'ebé atu halo konklave, naran Casa Santa Marta. Ne'ebé iha ne'ebá, 133 kardeais ne'e hotu tama iha ne'ebá. I tama iha ne'ebá, i ami hotu ne'ebé tama iha ne'ebá, tenke ami-nia telefone, ko buat, ko laptop, buat sira-ne'e, tuir sira tenke kontrola hotu, i hatama hotu, i durante ami hela iha be konklave, loron hira nia laran ne'e la iha telefone, la iha internet, la iha buat hotu, i atu nune'e hodi prepara an de'it tama hodi be ba hahú konklave. Ne'e iha kedas dia 7. Depois, dia 8 dadeer, loke ho misa, ne'ebé loke mós ba públiku, misa abertura ba be konklave ninian, i dia 8 lokraik, mak hanesan ita-boot sira haree, hahú ho orasaun buat hotu, ami konsentra iha Kapela Sistina, hodi halo ami-nia, hodi loke ho orasaun, depois mak hodi halo prosisaun ne'ebé tama ba kapela, halo orasaun ne'ebé, ami-nia vésperas, ou ita bolu dehan ita ora média ne'e halo iha Kapela Paulina, Kapela São Paulo nian ne'ebá. I depois husi ne'ebá, ami halo prosisaun ba iha Kapela Sistina, iha Kapela Sistina ne'ebá, ami halo naran saida, ami-nia juramentu, kardeál hotu-hotu ne'ebé atu halo tenke halo ninia juramentu, depois de juramentu ida-ne'e, sei iha meditasaun ida, reflesaun ida ne'ebé kardeál ida ne'ebé fó meditasaun ida-ne'e ba ami, hotu tiha mak ema hotu sai, i hela sira ne'ebé eleitór sira de'it mak hela ne'ebá, i hala'o konklave ida-ne'e, hala'o konklave, hodi halo disernimentu preparasaun ba iha eleisaun. Ne'e duni hanesan ita-boot sira haree katak, iha lokraik, tanba buat ne'e naruk juramentu ne'e tanba ami 130 kedas, entaun kleur uitoan. Loloos tenke hotu tuku 7, tuku 7 eleisaun seidauk hahú. Tan ne'e mak eleisaun iha primeiru dia ne'e kuaze to'o tuku 9. Ami tama tuku 3 ho balun, to'o tuku 9 tiha ami sai tanba halo juramentu ne'e naruk, depois mai padre ne'ebé, kardeál fó reflesaun ne'e mós naruk tan, entaun kuaze besik oras ida, i maibé ema hotu hakarak dehan maski tarde tenke halo duni be, halo duni votasaun primeiru. Entaun, primeira votasaun halo, depois de primeira votasaun, ninia rezultadu sai, hanesan imi hotu hatene, katak seidauk iha buat ida, entaun, depois mai segundu dia, segundu dia, to'o meiudia ne'e, haree iha ona sinál-sinál ruma ne'ebé klaru, entaun, depois lokraik, to'o mai, ida be naran sai liu, depois ami halo votasaun, i primeiru dia ne'e ida de'it, i segundu dia ne'e iha votasaun dala rua, i ba tiha meiudia, 3 horas fila fali, ami hetan votasaun dala rua tama, foin ida be. Entaun, votasaun hamutuk dala lima. Votasaun dala lima. I to'o ikus liu, nia rezultadu hanesan fó sai iha públiku, ema hotu haree. Entaun, mais ou menus, ida-ne'e mak ambiente ida ne'ebé hanesan ninian. Loos duni ambiente ida ne'ebé ita haree katak la'ós hanesan ita halo eleisaun baibain, eleisaun polítiku ninian, mobilizasaun ida-ne'e, buat ema hotu ne'ebé tama ne'e, ema hotu dehan kandidatu hotu kedas, ema sei la hatene sé mak atu bele, maibé ikus mai naran ne'ebé mosu, ita haree katak tanba ambiente ne'ebé hanesan dehan, lójiku ne'e katak balun dehan konklave ne'e badak, lalais. Konklave ne'e badak tanba iha ninia be pré-konklave ne'e naruk. Kuaze hanesan pré-konklave hanesan husi kedas dia 20, husi kedas dia 26, não, antes kedas ne'e, ne'e mai to'o kedas fali dia 7. Tanba iha pré-konklave ne'e halo saida, pré-konklave ne'e mak nakloke ba hodi rona kardeál sira ko'alia, hodi halo, hanesan sira dehan, entaun iha ne'e sira, ami koñese malu, koñese malu ona. I ambiente kapás, kuandu rezultadu sai, i primeiru dia, ita sei haree katak seidauk, mas kuandu to'o ona iha segunda votasaun mai haree katak, haree buat ruma ne'ebé klaru ona, to'o kuandu ambiente ita haree kapás loos, furak, hakmatek, tanba la, bainhira mosu naran ida ne'ebé hanesan Papa Prevost nia naran ne'e kuandu mosu ne'e to'o númeru ne'ebé to'o tanba tenke dois terços, katak husi ami 137 to'o. Kuandu sura votus to'o 89 ne'e, maske votus seidauk sura hotu, ema komesa ona basa liman maka'as, hakmatek, i hotu-hotu kontente, simu rezultadu ne'e molok. Katak kardeál sira hotu ne'ebé tuir be votasaun ne'e hotu-hotu kontente, simu hanesan lójiku duni katak ida-ne'e mak Maromak nia hakarak duni, Kardeál Prevost mak sai duni Papa Leo hanesan ita hotu hatene. Ne'e duni ne'e ambiente ida ne'ebé husi ami sira ne'ebé tuir ne'e rasik sente katak ida-ne'e ne'e, iha naran saida, mai husi be kardeál sira rasik, hotu-hotu simu, hotu kontente, hotu solok, molok fó sai ba iha públiku. Entaun ida-ne'e mak hanoin, mais ou menus ambiente ida iha loron hira nia laran. Ne'e duni, i depois de enkontru ida-ne'e, ami sei iha tan iha ida-ne'e iha sesta. Sábadu dadeer, 10 horas, sei iha fila primeira misa, iha fali Kapela Sistina rasik, ne'ebé misa pro ecclesia, ne'ebé Papa Leo rasik mak konvida atu bá hamutuk ho kardeál sira atu misa ida de agradesimentu ba kardeál sira de'it, iha duni fatin ne'ebé hanesan hodi halo Kapela Sistina, i iha sábadu, i ami hanaran enkontru pós-konklave. Katak depois de hotu tiha, enkontru ida tan fila fali, kardeál sira ho fali Papa, mak ami faham, naran saida. Ne'e mak iha, foin daudaun iha sábadu, 10 horas, 10 horas. Ne'e mak enkontru ikus, atu rona tan kardeál sira-nia hanoin ruma ba fó ba iha Amu Papa, hodi tau hamutuk, oinsá nia hodi hala'o ninia misaun, Papa ninian iha ninia mandatu ne'e. I to'o iha ne'e, maibé loloos, sei, agora daudaun sei hein hela katak ninia misa inaugurál sei halo iha domingu mai. Domingu dia 18 ne'e mak sei iha misa inaugurál. Katak misa inaugurál, katak misa pontifísiu ne'ebé sei fó sai pontifikál, ne'ebé nia sei halo, sei udan la tau, sei halo iha liur, nakloke ba públiku, nu'udar nia misa dahuluk iha públiku, ne'ebé sei halo iha domingu mai. Sin. Entaun, mais ou menus. Sin. Amu karik ho Papa foun ne'ebé mak iha posibilidade sei mai iha Timor-Leste ka lae? Wainhira hotu ona, kuandu iha nasaun, kuandu depois de anúnsiu ne'e fó oportunidade ba ami ida-idak ba kumprimenta. Hanesan ami hotu tuur hanesan iha eskola karik ami hotu tuur hanesan kolega, hotu-hotu hanesan. Mas kuandu sai tiha Papa, nia tama ba fó fatin sira fatin fó dehan Capela das Lágrimas. Kapela atu bele matan-been ninian. Entaun, simu tiha kuandu nia naran sai, kardeál ne'ebé dirije, Kardeál Parolin ne'ebé sai hanesan be nia mós dirije be, hanesan, hotu tiha ona nia naran entaun, nia ho ritu be husu ba Papa dehan, Ita-Boot prontu atu simu knaar ida-ne'e nu'udar Papa? Dehan, ha'u prontu. Agora nia prontu ona, fila mai, agora nia ami mós basa liman tiha nia padre ne'ebé liturjista ne'ebé sorin ne'e mai, Monseñór ne'e lori nia tama iha kapela ne'ebá. Kuaze meia hora karik nia hela kapela laran ne'ebá. Hela ne'ebá, depois hela ne'ebá nia reflete, nia hanoin, depois sai fila fali mai nia mai ho kedas ona hatais Papa ninian, agora mai la'ós ona kardeál, mai nia sai mai ho roupa ba ida ne'ebé hanesan kuandu nia mosu iha públiku ita bolu habemus Papa, nia mosu iha públiku. Atu halo saida? Entaun nia mosu ami ida-idak bá hasoru atu fó kumprimenta, ami 100 ne'e hotu. Entaun barak bá ne'ebá bá halo saida? Balun komesa dehan, ha'u hakarak konvida Papa bá iha ne'e, konvida Papa bá iha ne'ebá. Maibé ha'u la konvida tanba sá? Ha'u la konvida tanba nia foin daudaun mak ita Papa Francisco liu ne'e, i satán, Papa foin hahú hodi nia misaun buat barak hanesan ne'e, ba fó kedas konvite. Ne'ebé ida-ne'e loos duni karik loron ida bele mai, maibé ida-ne'e la husu ba ne'e. Buat ne'ebé ha'u husu ba, primeiru ha'u kongratula Papa hodi ita hotu nia naran, i segundu ha'u dehan ba nia katak ita-boot la mesak, Igreja Timor, povu Timor, hanesan ami hadomi Papa Francisco, ami mós hadomi ita-boot, ami reza ba ita-boot. I husu ba ita-boot mós atu reza ba povu Timor, i liuliu reza ba iha foin-sa'e sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen dahuluk, ne'ebé iha primeiru enkontru ho Papa ne'e, ha'u husu ida-ne'e ba nia atu promete katak ita Timor, hanesan ita-nia domin ba Papa Francisco, ita mós promete atu reza nafatin ba Papa Leo 14, i ita mós husu ba, ha'u husu mós ba nia, liuliu atu reza, nia mós hanoin ita-nia orasaun, liuliu ba juventude sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba nia, hamnasa nia simu ida-ne'e ho kontente. Amu Bispu, bele partilla uitoan esperiénsia saida maka Amu Bispu hetan bainhira partisipa primeiru iha konklave ne'e. No kandidatu na'in hira, mais ou menus, na'in hira maka foti liu to'o eleisaun ba dala lima kedas? Atu dehan katak esperiénsia ida ne'ebé kapás, furak, hanesan dehan katak ami kuaze 80, mais de 80 kardeais ne'e ami ne'e mós, ne'e ba primeira vez ami halo ami-nia primeira konklave. Ne'ebé ami hotu ba ho entuziazmu ida, abertu ida, tanba ita dehan katak, lójiku katak sai liu ita la hatene saida mak akontese, maibé ninia lala'ok ne'e kapás loos, furak, ambiente ida ne'ebé furak, furak tebetebes. Ne'e duni ba ha'u, primeiru ha'u dehan katak ne'e eleisaun, ita bele dehan katak eleisaun ida ne'ebé la'ós hanesan, ita labele kompara hanesan eleisaun sira ita halo, ita-nia eleisaun sira ba polítiku ida ka ba mundu ninian, tanba sá? Tanba ami ida, ami ne'ebá, ami bá ne'e, nein ami ko'alia kuandu ami-nia kandidatu ne'e, kandidatu ne'ebá. La lori ho ita-nia kandidatu. Hanesan dehan kandidatu sira-ne'e kuandu votasaun, kuandu ita haree, tanba hahú primeiru enkontru, mosu sira na'in tolu mak naran boot liu. Ida ho 26, ida ho 25, ida mais ou menus besik ba iha 20. I depois, sira seluk ne'e naran sa'e uitoan. Entaun husi, entaun iha primeiru dia. Depois ida-ne'e no fó ona hanoin ba ema, entaun ita koñese ona ida-ne'e mós karakter ne'ebá. I ida-ne'e ba primeiru enkontru, segundu enkontru mai, ou segunda votasaun mai, ita haree ida ne'ebé foin, ida 26 ne'e, i primeiru ne'e votasaun ida 25, 26, segunda votasaun mai, ida 26 ne'e nia fó salta ba ke 50. Entaun husi ne'e haree ona katak ema nia hakarak ne'e atu ba ne'ebé. Ne'e ita haree lalais kedas ne'e ema ne'e. I ami mós koñese malu ona. Ami koñese malu ona. I depois mai terseira votasaun, husi 50 nia ba liu ona 80. Ne'e ba ne'e kuandu terseira votasaun ne'e ba liu kedas 86. Tanba atu ba hame'e ho dia ne'e ba ida 80 i, loloos hame'e, falta tolu tan de'it atu hame'e ho dia, atu remata, maibé falta votasaun tolu de'it, maibé dehan agora tenke suspende lai, ou depois tuirmai ba, orsida mak halo tan ba lokraik mak kontinua. Atu dehan katak, iha kandidatu, se kuaze, iha, dehan maioria, ida be, mais ou menus dehan katak mai ho be, ida be, iha primeira votasaun, hatudu mai ida ne'ebé nia, hanesan dehan, Papa Prevost nia mai ne'e, ninia mak ida aas kedas, entaun tuirmai ne'e reforsa de'it ona, atu ema haree katak komesa koñese nia ona, katak ne'e, mais ou menus hatene ema ida ho kualidade oinsá, ema. Entaun, ambiente ne'e hatudu dehan buat dehan katak, iha ne'ebá ne'e buat ne'e ami, ha'u pesoalmente, no ami kardeis sira haree buat ida de'it. Katak ne'e la buka husi nasaun ida-idak lori ninia kandidatu ka, husi igreja ida-idak lori ninia kandidatu, maibé ita buka de'it dehan saida mak Maromak hakarak duni, iha tempu ida-ne'e ne'e, ema ida oinsá atu bele, figura Papa ida ne'ebé oinsá ho, atu bele hakuak ema hotu, hodi hatán ba nesesidade igreja ninian, iha mundu ida agora ninian. Entaun ida-ne'e mak sai preokupasaun ida ba Papa ou be bispu sira hotu ne'e. Tanba iha pré-konklave ne'e, ambiente luan boot ida-ne'e. Ida-ne'e mak obriga na son. Amu, karik Timor-Leste sei realiza misa espesiál ba Papa foun? Ida-ne'e ita seidauk hanoin to'o iha ne'ebá ka lae, ita seidauk be hanoin to'o iha ne'ebá, be naran sá ninian, maibé hanoin karik be dioseze ida-idak iha ninia inisiativa, parókia ida-idak bele ninia inisiativa, hala'o hela kala atividade ida-ne'e, ne'ebé ita seidauk deside, será que iha misa boot ida ka oinsá, ita seidauk deside ne'e. Maibé buat ne'ebé iha serteza ida mak, Agora husik hela marka ida ba ita hotu, por ezemplu, ba oin ne'e dia 9 de maio ne'e sei sai nafatin hanesan loron importante ida hanoin kona-ba saida. Loron eleisaun Papa Leão 14 ninian. Uluk Papa Francisco nian sempre hanoin iha dia 13 de março. Maibé agora, ita Papa foun, ne'ebé ninia loron eleisaun, ninia nomeasaun mak. Entaun ida-ne'e mak agora ba oin, sai hanesan loron ida ba ita hodi hanoin, hodi reza ba nia iha momentu ida-ne'e nia laran. Seidauk iha tan. Entaun, ikus liu mak hanoin buat ida ne'ebé hakarak dehan de'it ba ita, uluk nai, lori, molok ha'u mai, sábadu, hatene katak ha'u labele tuir ninia misa inaugurál, ha'u iha enkontru ikus ninian, ha'u besik ba nia, hodi dehan deskulpa, labele tuir ita-boot nia misa inaugurál, ha'u tenke bá, tanba situasaun ruma iha dioseze, ha'u tenke fila, maibé ami promete nafatin ba ita-boot, ita-boot reza nafatin, nia husu nia nafatin atu nia haraik nafatin nia bensaun, Tatoli nia bensaun, nia orasaun ba sarani sira hotu, i liuliu mai ita Timor, reza ba nia, hanesan ita-boot sira haree katak ninia primeira mensajen ba ita mak saida, ba mundu mak pás. Ninia Papa ne'ebé mai ho vizaun ne'ebé klaru loos, mai atu kontinua nafatin buat ne'ebé Papa Francisco halo tiha ona, nia mai kontinua atu lori ema liuliu, oinsá atu hakuak ema hotu, kaer liuliu harii pás. Tan ne'e mak ha'u husu ba nia, iha nia fuan ha'u husu fatin espesiál ba joven sira. Atu nune'e ita timoroan sira, liuliu foin-sa'e sira, ita hotu haka'as an, atu Papa nia mensajen ne'e bele monu nafatin ita-nia fuan, hanesan nia soe mensajen ida ba mundu tomak. Atu mundu liuliu, mundu ne'ebé ohin fahe malu, mundu ida ne'ebé ohin divizaun tanba buat ne'e hotu, maibé nia la kole, nia hahú fila fali buat ne'e, kontinua buat ne'e Papa Francisco husik hela ona, pás. I husu nafatin. I nia louva foin daudauk ne'e ita hotu hatene katak akontesimentu Pakistaun ho Índia ninian ne'ebé hamosu rasa, maibé iha sábadu kalan ne'e ita hotu hatene katak sira konsege tiha fali halo cessar-fogo ba iha be nasaun ninian, iha be ninia Papa ninia be Angelus foin daudauk domingu ne'e, nia louva kaer fali ezemplu ne'e ba iha dehan ezemplu be Índia ho be Pakistan ninia esforsu atu hamate be diferensa sira-ne'e hotu, hodi buka povu harii dame. I kontinua apela ba rai sira ne'ebé seidauk iha dame. Ida-ne'e mós maka be hakarak mós dehan nafatin mai ita Timor, ita hanoin reza nafatin ba pás, maibé husu mós ba ita Timor atu iha ita-nia rain mós, ita haka'as an, liuliu entre grupu oioin, foin-sa'e sira, atu ita hotu buka nafatin Papa nia mensajen ne'e bele hametin liután. Mensajen ne'ebé Papa Francisco mai kuda ona iha Timor, ne'ebé ita hotu lori. I eventu dia 26 tuku 10 iha Tasi Tolu ninian ne'e, iha Vatikanu, iha jornál Vatikanu, tau kedas iha pájina boot ida espesiál, hodi fó importánsia, atu dehan katak sira ema apresia, ema louva Timor ninia be domin ba Amu Papa ne'e estraordináriu. Ne'ebé ita buat ne'ebé ita di'ak, ne'ebé ita iha ona, ita kaer kontinua nafatin. Papa ida, agora Papa Leão ninian, mai ita renova ita-nia domin ba Santa Kreda, mai ita reza nafatin, i liuliu hodi kaer hamutuk, liman hamutuk, hanesan nia mensajen husu ba ita, atu kontinua haburas dame, domin, atu buras liután liu ita-nia rai doben, ita-nia igreja, no ita-nia rai. Maluk sira, ida-ne'e maka konferénsia da imprensa ka deklarasaun husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, hafoin to'o iha aeroportu internasionál, hafoin partisipa iha serimónia fúnebre Papa Francisco nian, no mós atividade konklave hodi hili Papa foun Leo 14, ne'ebé akontese iha loron 9 fulan Maiu tinan 2025 liubá. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.